talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sowawa dödö ita me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö andre, ba si oföna da tatou'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Lowalangi, Ama solomasi ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Tologa fa'abölö Geheha-U ni'amoni'ö, fa'aboto ba dödöma geluaha daroma li-Mö ni'angerönusima ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku gangerönua Wasiat Kekal, tehalö moroi ba zura Zinunö faza 50, ayati 7 irugi 15. Ba sia'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Zinunö 50, ayati 15. Imane taroma li Lowalangi, "Ba angaröfi li ndra'o na baŵa wamakao, ba u'orifi ndra'ugö, ba ösuno ndra'o dania." Tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö, i'onoroigö tödö ita Yehowa. Ira talifusö, hadia nifaluada si möi nöna, afu so zanolo ya'ita na baŵa wa'atosasada? Sambua moroi ba ngawalö wotu sasese mimua'ö ba gamaudu da'ö, ya'ia da'ö famalua si sökhi ba niha fefu. Me na lö sökhi ba na lö atulö nifaluada ba niha, ba awöda niha göi lö börö la'onangegö ita ba ginötönia. Na munehesi wotu si manö, ba duhu ba atulö sibai ia. Awai ira talifusö, famaedo si manö, lö faudu na mu'olohesi ia ba tatalua niha khö Lowalangi. No maulu manö wangomasi'ö Lowalangi niha gulidanö andre. He gofu hewisa döröŵa wa'auri niha andrö. Na falukha gakaola ba fa'atosasa mbanuania, ba na la'angaröfi li ia, ba lö zi lö itolo ba i'orifi ira. Heŵa'ae na inötö mofönu Lowalangi ba niha gulidanö andrö, alua da'ö, tenga börö me sumange nibe'e niha gulidanö khönia, lö faudu ba zinangea zu'asu'a. Na mofönu Lowalangi, alua da'ö börö horö niha gulidanö. Ira talifusö, hiza sa'atö, fönu Lowalangi andrö saekhu ba zi sökhi lualuania. Me heŵa'ae na mofönu Lowalangi börö horö niha gulidanö, ba lö sa'atö irai awuwu wa'omasinia ba niha gulidanö andrö. Andrö, wa dozi niha si no irai manandra fa'ebua dödö Lowalangi, ba tekaoni ba wanuno, ba ba wamolakhömi ya'ia sindruhundruhu. Ira talifusö, sinangea tobali famangelamada göi, hadia zi no irai irasoi sanunö ba zura Zinunö andre. Na fa'ero ita khö Lowalangi, Lowalangi lö mamalö ihakhösi tödö ita. Na aekhu ita ba mbaho wamakao, lö i'aragö, itolo ita. Ba zi manö, da taböhöi wa'abe'e dödö, ba wa lö mangata'ufi Lowalangi. Da tasuno Ia i, ba tafolakhömi Ia sandrohu manö fa'aurida. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, dafuli mangandrö ita. Saohagölö Ama Lowalangima daroma li-Mö si no ma'angerönusi ba zi ma'ökhö andre. Abölö'ö ndra'aga ba wamalua somasi ndra'ugö ba wa'aurima, ba ba wame'e ba dödöma wa'ebua wa'omasiu si no fahöna ba khöma. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ma'andrö göi khö ndra talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ami fefu, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.